19 xyoo kuv yug poj niam, tab sis thaum no kuv tau 39 xyoo. Yog li ntawd tau kuv nug rau yom, yog li ntawd koj, thaum koj muaj 19 xyoo koj yuav poj niam, koj yuav poj niam nyob rau lub zos dab tsi os? Thaum ko lub zos tsuas nyob rau Theej Huav. Theej Huav, lub zos Theej Huav, lub zos dab tsi no mam li txog Theej Huav? Kuam xav haum, xav haum Rooj Liv Moos Lab Theej Huav. Xav haum, xav haum dab tsi no? Xav haum, xav haum Rooj Liv Moos Lab Theej Huav. Ces thaum koj muaj 9 xyoo koj yuav koj tus poj niam, koj tus poj niam koj yuav hauv zos los yuav deb? Kuv yuav lawv vim lub zos. Yuav nyob rau lub zos twg los? Lub zos hu Npab Npuab, Rooj Liv Moos Lab Theej Huav. Puav leej yog nyob txawv zos xwb puas yog? Txawv zos xwb. Nyob ib lub xav los? Koom ib lub xav xwb. Koom lub xav. Tam sim no koj poj niam mus rau qhov twg lawm? Poj niam los poj niam lawv nyob tab sis lawv twb mus yuav ib tug txiv tshiab lawm. Yog li lawv mus nyob rau ib yam lawv, ib yam li no koj poj niam tsis yuav koj lawm no yog puas yog? Tej thaum ntshe nws tsis yuav yus lawm. Nws tab mas piv txwv tam sim no nws puas tseem nyob, puas tseem muaj txoj sia nyob? Muaj txoj sia nyob tab sis yus xav tias thaum no lawv quaj nrov los yus tsis yuav lawm, yus nrhiav tus saib ib yam yus niam los yus yeej los yuav txaus siab mus yuav ib tug lawm xwb, ho yog niam ntse ces yus tsis yuav lawm. Tij laug, yog li koj niam koj txiv, koj txiv yug koj ne hu li cas? Kuv txiv ces tuag ntxov lawm. Tab mas nws hu yug thaum nws koj txiv uas yug koj ntawd lub npe hu cas? Kuv txiv ces hu ua Cheeb no, ua Cheeb no tab sis nws twb tuag thaum ntxov lawm, thaum kuv tau muaj 6 lub xyoo. 6 lub xyoo, 6 lub xyoo, ib yam tias kuv txiv tuag thaum 6 lub xyoo kuv twb ncu tsis tau meej, tab sis kuv tias loj leeb txog ib lub sij hawm no ces yog kuv muaj teeb meem ntsib ntau tshaj plaws ces yog qhov no xwb. Cov laug twg twg twb poob rau kuv lub xub nplag na. Yog li ntawd koj niam ne, koj niam puas tseem nyob? Kuv niam ces tuag rau tau muaj 5 xyoo no lawm. Kuv niam tau 80 xyoo, kuv yog tub ntxawg. Koj yog tus tub ntxawg yom? Tag nrho nej muaj pes tsawg kwv tij? Peb peb leeg kwv tij xwb. Koj ob tug tij laug ne puas tseem nyob? Nyob. Koj tus tij laug hlub muaj tsawg xyoo lawm? Tus tij laug xyoo 1063, tus tij laug ob 1073. Kuv yog xyoo 82 kuv yug kuv na. Nej muaj tsawg tus muam? Kuv muaj ob leeg, tab sis muaj ib tug muam tsis muaj txoj sia, ob tug niam txiv tsis paub hlub, nws noj tshuaj tuag lawm. Yog tus ko ces yog 1077. Thaum no tshuav ib tug nyob teb chaws Kaus Npaas Laus Kais, Xeev Mas Kais, 1067. Hais tias nyob cas, kuv ces txom txom nyem tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg. Koj muaj tsawg tus tub tsawg tus ntxhais? Kuv ib tug tub ib tug ntxhais xwb, tus ntxhais twb mus ua neej tab tshuav ib tug tub txom nyem tshaj plaws nyob rau teb chaws Nyab Laj, Diam Npias, nyob rau tom lub zos Huam Xab, Huam Xab ko Viam Nam Pus. Txij thaum koj poj niam tsis yuav koj los yog koj mus ua laj leb hais tias mus haus yeeb ntawd, thaum ntawd lug rua lub sij hawm tev tam sim nuav los yog rua thaum kwv Tsheej ntawd tuaj tos koj ntawd yog los tsawg xyoo lub sij hawm tas koj ua laj leb ntawd? Thaum kuv thov txim ntau na cov ib tsoom phooj ywg, yog nej xav noog rau qhov kuv lub neej ces yuav ua li cas? Kuv tsuas noog qhov tias lub sij hawm kawg ntawd yog koj ua tau tsawg xyoo lawm. Mam li lug txug rua thaum koj poj niam tsis yuav koj, koj tsis ua laj leb hov ntawd, muab koj poj niam tsis yuav koj ntag lug txug rua hnub uas kwv Tsheej tuaj tos koj ntawd mas nws tau tsawg xyoo lawm? 10 xyoo. 10 xyoo nkaus. 10 xyoo. Ces yog li ntawd ces koj poj niam neb kuj sib ncaim tau 10 xyoo lawm. 10 xyoo. Tab yog zaum no ntsib li ne koj puas paub koj poj niam ntsej muag yuav zoo li cas koj puas paub thiab? Poj niam ces yeej los twb muaj tej tus me tub twb ib yam yug ces yug yeej paub tab sis lawv twb saib yus tsis ib yam tias lawv tus txiv lawv hais tias ntshe yus tuag los tsis muaj lub ntxa, lawv twb muab yus plaub hau txam rau ntuj av lawm, lawv twb mus yuav tus txiv. Tab sis tus txiv tsis kam coj mus, tus txiv twb los thiab lawv nyob tau muaj ob xyoos yug tau ib tug me nyuam ntxhais tau muaj 7 lub hlis no rau hnub no nkaus. Ces ntshe yam dab tsi los nws muab tau nws tus me nyuam ntsaws huv plab ces kuv li rov qab mus tsis mas ces hnub no ces kuv mus nrhiav tus tshiab xwb. Zaum no koj tus poj niam ntawd puas hu xov tooj ib yam kab tias zaum no puab pum koj tsheej li no lawm puab puas hu xov tooj los rau koj? Xov tooj ces yeej tham tab sis nws quaj taag npaum twg los kuv tsis hlub lawm na. Nws niaj hnub hu los rau koj hauv dlej thiab los hauv dlej, hauv dlej kev tham rau qhov ncauj. Ib yam tias dab tsi los hnub dab tsi los zoo hnub zoo mau los nws hu los kuv tsis teb. Koj qhov muaj qhov kev chim luj kawg li hais yog. Tsis txav txim luj raj plawg tsis yog kuv ib tug kheej xwb. Vim hais tias nws twb xav muab yus ua txiv, tsis tas txiv ne yus mus pes tsawg xyoo los yus tsis tau tuag mas yus txawm nyaub ne, yus txawm nyaub. Yog zaum no tas yog tas ib yam niam tij puab yuav lug yuav koj los ne, puab yuav lug thawj koj los ne, koj puas yuav kam? Lug thawj kuv los ua tsev rau nws nyob es kuv yeej tawm mus ua tsev kuv nyob xwb. Tsis muaj nam hab tsis muaj txiv no ne, ib yam kuv muaj txiv tsis muaj nam, muaj nam tsis muaj txiv ne. Es kuv yeej ua lub tsev rau cov ob nag tub nyob es kuv yeej tawm mus cov mus ntshav nram yau. Kuv has tseeb hlo no na, ib tsoom phooj ywg, kuv yog leeg tuaj lu lug khov kho no xwb. Kuv yeej has tas puab nag tub, kuv yeej has tas ua txiv nkauj qab ntsug txog noog yog puab tas, tab sis yog koj muaj ib tug me nyuam koj tsis yog tias dlaab tsi na, koj muaj ib tug txiv lawm os, koj muaj ib tug txiv yog tias ib yam tas lub pob zeb laim rau kuv lub pag dlej tsis muaj neev ces kuv yeej txaus siab, tab sis koj muab tau koj tus me nyuam ntsaws huv plab ces tsis pum dab tsi ces kuv yuav koj. Tab sis hnub no ces yog tias ob nag tub tsis txaus siab no ces kuv ua lub tsev ob tug nag tub nyob kuv mus yuav nag yau. Zoo siab ua tsaug ntau kws koj tseem pab me ntsis lug rau sau kws koj lub neej hab kuv tseem nug txug ntawd rau peb sawv daws txhua txhua tus tau pum tab koj txhob xav li cas na, thov txim rau sau koj ib qho, ib qho yog ib yam pab yuav muab koj tso me ntsis rau sawv daws tau saib yom. Nyob rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, ib yam tias kuv hais tsis yog los sis yam txim na, tab sis yam tias tus kuv poj niam ces kuv yog ces tsis yuav lawm. Tsis yuav tuaj pem kuv mam li coj koj mus nrhiav pem kuv muaj, pem peb muaj ob peb tug nkaus, cov tseem mos mos thiab cov tseem tab tom khwv koj thiab. Nyob zoo na txhua leej txhua tus na. Tham tab peb haus dej ib tsoom phooj ywg na, peb haus dej na. Kuv tsis tab tom kuaj, tij laug Yeeb Tsim nkawd tham pem no es sib hu tuaj tsis. Los tej mas tsuj nruj nrho xwb. Muaj tsis tias hais, ua tsis tau, tseem tsis tau tog pem tag hab, kuv ib plag lug kwv tsheb ces muab ces li tsho nav mus hu nkauj tod, tsis pum tsis zoo mus taij hle yog hle nqa lug. Txhob tuaj tseem tab tom kuaj. Ntawm no puas muaj ib qho dab tsi yuav nyuaj rau koj? Nyob ntawm no, yam nws puas muaj ib qho kws yuav nyuaj nyuaj rau koj? Kuj tsis nyuaj. Yeej yooj yim ib yam li kws yog koj lub vaj lub tsev xwb yog. Kuv twb ib yam tias muaj nej cov kwv thiab, twb muaj tias tus kwv, kwv Tsheej Yoob coj lug txhawb tau muaj ib tsoom kwv tij phooj ywg yog ib lub qab ntuj, peb ib haiv neeg Hmoob coj lug txhawb nqa rau kuv lawm. Kuv yeej xav sab tag nrho lub sab plaub plaub qab ntuj. Ntuj twb pum tas peb cov kwv tij phooj ywg sib ntsib, sib pab sib nqa mus rau tag nrho tsis muaj koj tsis muaj kuv no hos. Ces peb ke haus ke tham mas yog saib kawg nkaus hnub no. Peb na, Veej Yim koj tuaj no koj tuav kuv lub koob thaij no me ntsis seb. Koj tuav muab rau npawg Tsu tuav, tij laug wb nyob ua ke ntawm no sawv daws paub tias wb yog phooj ywg no wb haus dej ua ke yom. Zoo sab, zoo sab no ntsib koj tij mas. Zoo sab me txhua leej txhua tus, peb haus dej na. Hnub no zoo sab kawg nkaus, hnub no yog ib hnub zoo hnub hab ib hnub zoo nyoog ib yam li kws Kaus Loos has zaj nkauj hab hnub no tsis yog zaj tsuv nuab, hnub no yog Moob hnub ces hnub no ces yog kuj yog Moob, kuv kuj yog Moob ces hnub no yog Moob hnub. Ces wb Moob hab Moob ces Moob tom tab sis ntsib ces peb hais lus Moob xwb, peb tsis hais lus Cab Tsib. Ces hnub no kuv tuaj ntawm no ces peb tuaj koom tij laug Yeej Xa Lus Yaj tus, peb tus tub hu nkauj uas nrov nrov tam sim no nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no na.